Vola, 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 vola la premaglia Gialla, tira, nera e gialla tanto gaia Ho da entramma all'alveare! Sì, ma è da tiraffora il Green Pass! Vede? State al pubblico e manco sapete che l'emergenza è finita! E' finito il Covid? Mia che stai calma, Gocca, che anche noi altri ha fattuto la mattina sta solfa Ci saremmo anche rotte le coso, ma mi fate entrare? Ma entra, entra, basta che non strille! Ha già sonnate tutte? C'è rimasta testa, signor! Sente come sgauia! Una gara di capoccia grossa! Ehi, com'è? Ehi, Cocca, nera momento quippi nasce! Vabbè, mo' ci so! Namo! Fa piano! Allunga le braccia! Adesso ti fa vedere! Allora, queste son l'ovaiole! Son statale! In pratica pionono l'ova e le infilono male buche! Ma l'ova chi l'ha fatte? L'ape femmine! Beh, ma allora anch'io posso far l'ovo! Adesso sta calma! Alte! Tirate fuori il Green Pass! C'è, ma quello del mio marito! Prego! Alte! Che vuoi? Il Green Pass! Ma sonnata adesso! Mica c'è se ricapizza più niente! Vai! Prego! E cad'è quell'affare? Buongiorno! Oh, manchiacchiere! Ma che fai? Perché succhie le gocce? Eh oh! Perché? Per far chiacchiera a quelle come te! Quei è un'altra bestia! Come ti chiami? Io mi chiamo Mara! Una paralisi lungo! Quanto la lingua trovi? Oh, chissà rivede! Fatte inguasti! Che hai fatto le soldi che non ti fai vedere più! Con quella suonata di luce che è arrivata! Mara! Venite qua! Buonasera! Lo vedete qui? Eh! Qui è un paraculo! Buonasera! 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 Buonasera!